Ya, begulai baru kitai peninga ba program ensera enggau jerita tuai kitai selamat ujung minggu ngagai bala kita tumu amat aku Dani angkat ahaha ngambi ke ngerakam lalu bisi dikena kitai beperindang ba ujung minggu tu nih ahaa nya alai tumu ku menyadi selamat pagi ngagai bala kita aaa kena kitai ngirup kopi ke pagi tu aaa nya ya aram kitai mending ke tusun ke 18 ensera nyabur sebayan tu ke ngelawa menua. Lubang Ribut. Nyadi ba ujung tusun ke 17, Nyabur Sebayan ke bejaku iya ke ngambi daun lalang engkah iya ditapa ngasuh daun lalang nya nunjuk ke ni jalai tauka baka ni ku chara. Tang meh daun lalang nya anang ka bepusin. Nyu ngasuh daun lalang nya tadi nadai ke kebut. Enda nemu ku agi ngangau ngena tali ati mega enda ga ulih. Nya alai nyabur sebayan tan nadai ajih. Maya ke begulai enggau pengau ranggi da pulau. Nya alai tenyu gidan amat asai ati iya. Apo pama endar menua tu nyadi aku ranggi tadi empu meda pia dek ku iya. Jadi ranggi tu merati ke baka nya menyadi ka bejaku pen pedis ka nyebut utai laban iya empu pun merinsa. Nya alai sekali agi ke nyabur sebayan nguji nyebut. Ngagai daun lalang nya tadi. Nya alai daun lalang lalu dipelintang ke iya, ujung daun lalang nya. Pelintang ke iya ngagai nuju tubuh iya jari tu tadi agi dengkah ke iya ba tapa. Em ha uji kitai berati ke menyadi au jari kita engkah ba entang dada begetu. Ah. Kita enda ga kita meda. Aku ke nyebut begitu. Tusah kita au. Ha, kira ke angkat dada tapak jari kita enda nya daun lalang nya pelintang ke dia. Nyadi ujung nya tadi da uju tuju ke ngagai tubuh iya, ujung daun lalang ke tajam. Au a mentang abi ke patah ke mua ari atas, dipusin ke iya baru. Laban tadi ujung nya ke atas kin ke nuju mua tasik diatu ujung nya tuju ke ngagai tubuh iya. Oh bejaku baru ke nyabur sebayan nuju daun lalang nya. Nya alai daun lalang. Enda patut deh enda mending enti deh amat dah sumpah Raja Sebayan. Aku tu empai mati aku. Semengat aku enda patut begulai enggau orang ke ditu. Nya alai tunjuk ke jalai ni patut endur aku musin mulai kediri empu. Ngambika aku pulai baru ngagai menua nyata, menua mensia. Tadi ujung di dipusin ka ku ke atas diatu ujung tu ditunjuk ka ku ngagai tubuh aku. Nya alai padah ke ma daun lalang enti di ke patut dikena aku mulai kediri empu. Nya alai bala peninga semua. Nyabur sebayan bendar iya nganti nganti daun lalang nya ke musin kediri empu. Tang daun lalang nya nindah enda baka ke tadi nadai mengkebut mega. Emm enti baka ke bengal tebengal meh nya nadai ninga. Nya menyabur sebayan kedua kali iya ngaga baka nya menyadi iya nyetu duduk iya. Huh teduduk deh. Ba pasir nya dia. Huh. Bendar iya ngaru pala. Hah da pia da ko jaku. Meda nyebur sebayan ke bekenya nya meranggi mega duduk. Tisi nyebur sebayan iya lalu nempap tandan bau nyebur sebayan. Enda ibuh ga menyadi. Enti nadai jalai amat maku udah ninga berita. Nyadi beketu ku tu. Rimpak tajau ke ba jari aku sepiak tu enda tau enda debai di pulai. Lalu ke temu di empu pen bai pulai. Tinggal ke aja meh. Pendiau pengidup aku ba menua tu menyadi aku nyabur sebayan. Ndai buah ding merinsa diri empu. Sinu sereta kasih ke bala kitai ke di menua ke patut nguna diri. Anang ketegal pengidup aku siku dilela di naya menyadi aku nyabur sebayan. Engka tu udah atur dalam pendiau pengidup aku ari suba aku merinsa nyentuk ke diatu. Mupuk medi aka aku nyabur sebayan. Enda ibuh kiruh ke pengidup aku enggau bini aku. Baik aku udah ninga berita igat. Nya alai giga meh iya. Aku lak ke ditu. Lalu aku enggai enda madah sigi nadai jalai pulai ari menua tu. Enti meh pulai nyabur sebayan pulai kediri enda ibuh ngemai kami duai. Pia ku Ranggi. Nya alai. Nyabur sebayan iya enda putus pengarap. Laban ke tempap siku nya bau uhh tandan bau tadi deh madah ke enda ibuh ngemai duai dua melaki bini nya. Iya mega bepusin malik geranggi enggai nyadi beketu enggai nyadi bekenya. Ih ka nyadi. Aku enda tau enda ngiga pemansut jalai pulai. Nadai guna aku udah ngenataika rimpung nyauh nya ngagai menua tu. Enti aku enda tebai. Siku entara seduai dipen nyadi. Pia ku nyabur sebayan. Nya alai lama iya menyadi empai debuai iya daun lalang nya tadi. Dua kali iya udah bejaku enggau daun lalang nya. Tang dua kali nya daun lalang enda berenggut. Nya alai kali ketiga berunding iya. Hah pia deh ku iya. Tu entara menua idup menua mati. Ah. Nya meh. Dalam meh ke berunding nya tadi, dia deh nyabur sebayan iya tulih ke runding baru. Dia daun lalang nya tadi tak lalu ditungkup ke iya. Laban tadi daun lalang telentang ke iya dah menyadi. Aaa. Nya meh. Ngerunding ke nya, daun lalang lalu ditungkup ke nyabur sebayan ditapa jari iya. Ngena chara nya engka ulih. Udah iya ke nungkup ke daun lalang nya tadi, dia nyabur sebayan lalu bejaku munyi tu, Telentang enda gedi nya agi aku ditanya aku lurus nemu nya ditimbal di enggau chara puang. Nya alai nyamai aku nungkup ke ti. Engkecha dek mending ninga ke jaku aku. Engka laban kita menua begantung. Nya alai tungkup telentang meh dikena aku bejaku ngena telentang udah aku diatu aku bejaku ngena tungkup. Nya alai tanya aku baru. Aku tu. Emparan aku tu. Nyebur sebayan ke ngembuan duku besi Raja Sebayan ke dalam tubuh aku tu. Ti enda pechaya diatu em aku nunjuk ke ngagai di lalang aji ngambi aku ngelua ke. Nya alai peninga runding nyabur sebayan maya nya. Iya tulih ke runding engka ngena chara ngelua ke nyabur sebayan ke tempa di menua sebayan empu. Iya ulih mansut kediri empu ari menua nya. Ninga nyebur sebayan ke madah kediri empu ke ditempa ari besi di menua sebayan digaga Raja Sebayan. Nya meh daun lalang nya tadi peda telalu begetar daun lalang nya. Nya alai nyabur sebayan iya mega lalu mengkenduk. Tu meh chara iya ke patut kenu ku ensera. Laban nyabur sebayan ukai sengapa tempa ukai sengapa orang. Ketiga kali ati nyebur sebayan, iya enda enda ulih ngetat keterimpu agi. Enda tau enda ngena chara nya. Nya alai, mengkenduk nyebur sebayan, dia iya ngasai ke tubuh iya berasap angat amat. Nya. Nya alai peninga, nyabuh sebayan nadai pilih agi. Tu aja pilih iya tungkup ke daun lalang, udah nya iya enda tau enda ngelua ke nyabur nya. Nya ke tanda iya, iya sigi begulai enggau Raja Sebayan. Enda mukai-mukai kenu ko ensera lebuh maya tubuh nyabur Sebayan ke giti-giti iya. Huh. Nya alai mengkenduk iya ba menua ba mua tasik. Dia deh nyabur Sebayan. Iya lalu mengkadah ke langit tinggi. Iya lalu merening ke mua iya mata iya nuju panchar tenggau mata panas de menua begitang entara Sebayan enggau pengidup mensia. Nya alai depalik ngagai menua tasik begilik. Dia deh begumbang lalu datai. Datai gumbang iya tadi baka pangka bena pasang. Gumbang nya baka ke kangau ke nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan anak kemping padi bujang belimbing besi anak keling ngerasi nading bujang berani kempang. Nya alai nyabur sebayan. Depeda de nyabur iya lalu mansut ke terimpu ari rekung iya. Ke lama amat udah enda depansut kia ngelama lama tu. Tang diatu iya enda tau enda nguna nya. Nyabur iya lalu pansut begadai-gadai. Maya tu kenu ko ensera. Dia deh nyabur sebayan lalu mengkechit ari nyawa lalu nyabur nya tadi alu ngasing kediri empu de tengah-tengah endur nyabur sebayan ke udah mengkendu. Dia daun lalang ke betapak jari mega lalu musin kediri empu nitih ke ujung nyabur sebayan ke beapi-api. Nya alai nyabur nya tadi lalu depeda mega nyabur nya nunjuk ke ngelawa ke depeda pengayau ranggi enggau nyabur sebayan nuju guchur ai tasik ke putus baka pengelabuh ai wong renjan. Nya alai gemesih ai nya tadi lalu didinga nyabur sebayan. Iya mega lalu mekechit ngagai tapak jari emparan. Nyabur nya lalu dipegai baka duku ke ngelama tu. Dia deh nyabur sebayan asai kedirit duku nya ngelawa penerjun tingkah ai tasik ke baka wong besai amat. Nya alai peninga. Sigi nya dikena nyabur. Dikena emparan. Nadai chara bukai ke ulih nulung pengidup iya. Sigi duku iya nya. Ga nya duku asal da menua Sebayan. Ka penda iya ngena chara orang ke asal orang ke ngempu menua. Nadai lebih ari duku iya nya. Diatu duku iya nunjukka jalai begulai enggau lalang nya. Nya. Dini ulih laban kitai emparan nyebur sebayan ne menyadi. Nadai lebih ari duku nya. Huh. Nya alai enti kita kala ninga suba menyadi nyebur sebayan ke ditempa duku nya deh. Ke digaga aki nyemuring, kempih padi enggau keling ba langkau kambuh Raja Niram. Segi udah disumpah Raja Niram nya. Nya alai diatu iya enda tau enda nguna segi duku nya enda tau enda dipansut ka tu baka nya nemu nunjuk ke iya jalai ke agih patut endur pulai. Nya alai emparan nyabur sebayan jari iya ke mua ke ari kanan ke ngenggam nyabur iya nya nyabur pemati asai ke tarit ke nyabur nya. Nya alai mua ari kiba iya narit ke lengan enggi pengaya orang enggi. Seduai lalu nitih ke duku nya. Nya. Huh. Tu baka nyentuk ke seduai lalu datai bentang pala tingkah ai tasik nya ke tadi ke nerjun ke diri empu ke baruh kin nyubrang ngin asai beribut menua nya peninga semua. Nya alai iya aku ngeleka kita dulu ba sentang tu nganti kitai iya. Nyambung iya, selamat ujung minggu ngagai bala kita peninga semua. Au ah, selamat ujung minggu ngarap ke lantang dalam Pendiau kitai. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih semua.